Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-agi ad uqmeɣ aɣrum, aɣrum feuilleté, ccɣel lemsemmen. S taɛrabt ad s-qqaren melwi, yella win as-iqqaren lemwerreq, itelli akka des feuilles. Ad teḥwiǧem kilu lfarina, 250 gram n wewren arqaq. Arqaq. Wagi d cwiṭ n wewren yesɛan uqem le feuilletage kan, cwiṭ. 250 gram n margarine en pommade, akka ki tabzeḍ mliḥ. Tijɣelt tamecṭuḥt la levure chimique. Cwiṭ n lemleḥ, zzit i le feuilletage daɣen, yakk d waman yeḥman cwiṭ, tiède, aman tiède. Ad nebdu nesselxes tura la pâte-nneɣ, le pétrin. Qman mliḥ. Atan xelḍeɣ-t yakk tura. Atan amek i ilaq ad yili, ad yili d arqaq. Akka. Ad dehneɣ tabaqit-agi. Akka. Ad t-id-uqmeɣ akka, nqis deg yiwet n teɣrumt. Nuqem timecṭuḥin. Akka. Akka. Mbeɛd ad tent-neǧǧ ad rsent azal n 10 dqayeq. Tagi yakk d tiɣurmatin, ad d-ffɣen d iɣurman d imecṭuḥen. Akka. Akka. Ffɣent-d 10. 10 iɣurman imecṭaḥ. Ad tent-ɣummeɣ, ad sent-uqmeɣ yakk akka zzit sufella, iwakken ur ttɣarent ara. Akka. Ad tent-ɣummeɣ tura s le film alimentaire. Ad tent-ǧǧeɣ ad rsent 10 dqayeq, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Tura atenti-in rtaḥent les boulettes-inna i uqmeɣ. Ad d-ddmeɣ awren-nni kent-zzakneɣ n iwelli, ad as-rnuɣ tijɣelt la levure, akka, la levure chimique, ad t-xelḍeɣ akka akin. Voilà. Atenti-in tura ad ddmeɣ yiwet, atenti-in rsent. Ad uqmeɣ zzit. Ilaq ad tili la forme n tmellalt. Ilaq ad tellimt mliḥ, ma yuɣal d arqaq. Akka. Mi tellimt akk akkaki, teddmemt udi-nni kent-nniɣ, tuqmemt comme une pommade. Ad s-nuqem yakk akkaki, yakk sufella n wudem-is. Ad s-ternumt awren-nni umi nuqem lexmira. Cwiṭ, ilaq ad tketremt, neɣ ma ulac ad yuɣal d arekti zdaxel. Tzuzremt kan akka. Ad yenṭeḍ netta d wudi-agi. Ad teddmemt yiwet n lǧiha-agi, akka. Akka. Ilaq ad tellimt mliḥ akka. Akka. Ad s-d-uqmeɣ daɣen udi. Ilaq ad tdehnemt yakk la surface. Akka. Ad ternumt cwiṭ n wewren akka daɣen. Ad tesselḥumt irkel bac ad yesɛu cwiṭ awren-agi. Ad ternum ad tsettim daɣen lǧiha-yagi. Akka. Ad s-tuqmemt zzit, ad tesselḥumt yakk akka. Akka. Ad ruḥeɣ ad t-ǧǧeɣ ad yers. Ad uqmeɣ zzit dayen i tbaqit, ad t-ǧǧeɣ ad yers akka. Akka kan i uqmeɣ yakk tikurin akka xedmeɣ urekti. Voilà. Ma tent-kfuɣ yakk, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura wwiɣ-tent irkel, ǧǧiɣ-tent ad rsent, ad tent-in-rsent. Ad teṭṭfemt akka kan arekti akka, xaṭer yeččur d zzit, yettnejbad weḥd-s. Akka. Ad t-id-tbernemt daki. Akka. Akka. Tbernemt, tettuqimemt, jebdemt. Trennumt daɣen zzit. Akka. Akka. Tuqmemt zzit. Voilà. Mi tbernemt cwiṭ, rnumt-as zzit bac ad d-yas feuilleté. Akka, mbeɛd ad teǧǧemt ad yers. Tura ad kent-d-rnuɣ yiwet. Atta. Tuqmemt zzit. Ad tjebdemt. Ad tjebdemt, ur tellimt akka. Ad tbernemt daki, akka, tebdumt. tjebbdemt mliḥ. Ad tjebbdemt, tettuqimemt zzit. Akka. Ad tent-tbernemt. Akka. Akka. Ternumt ad tellint. Voilà. Akka. Ata, ad teǧǧemt ad yers tura, ad ten-kfuɣ yakk, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Atan tura wwiɣ-tent yakk akkaki, iɣurman-agi. Tura ǧǧiɣ-ten rsen, axaṭer à chaque fois teggeḍ lḥaǧa ilaq ad ters. Tura ad ddmeɣ yiwet. Ad tt-id-teddmeḍ akka. Ad tsuqmeḍ cwiṭ n zzit akka sufella. Tesbezgeḍ ifassen n zzit. Akka. Ad tt-id-tuqmeḍ akka. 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 Ad tent-teggeḍ yakk akka, u ad tent-teǧǧeḍ daɣen ad rsent. Ma ad tent-teggeḍ yakk ad rsent, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura imi rsent thewwin-agi, atan ad ddmeɣ tamezwarut-nni wwiɣ, ad suqmeɣ zzit, akka. Ad tt-id-zziɣ daɣen zzit, sya u sya. Ad tt-ggeɣ kan s leɛqel. Ur tettuqimeḍ ara ṭṭarqeɣ, ur teǧǧaǧǧaḍ ara d tazurant. Tcerḍeḍ afurnu i usker, ilaq ad yili yeḥma. Akka. Tura ttuqmeɣ sufella n uskir. Atan uskir yeḥma, ad tuqmeḍ zzit akka. Ad tt-id-trefdeḍ akka, tserseḍ. Akka, ad tt-teǧǧeḍ ad teww. Mi teqqim cwiṭ akka, akka ad tberneḍ. Afurnu ilaq ad yili moyen, ur tettuqimeḍ yejhed wala yenɣes aṭas. Akka. Ad tdehneḍ de temps en temps afus-im akka, s zzit. Akka. Walaɣ afarnu waqila ilaq ad as-rnuɣ cwiṭ. Akka. Tewwi kan s leɛqel. Attan tura tewwa, tuɣal d tazeggaɣt. Attan, yak attan tewwa. Ad tt-id-kkseɣ ad tismiḍ. Ad kent-mleɣ amek ad s-txedmemt, beṣṣeḥ ilaq ad semmḍet cwiṭ. Attan tura tuɣal cwiya kan, ilaq ad tili teḥma cwiṭ. Mi d-teddmemt yiwet akka, xedmemt-as akka. Akka bac tuɣal feuilletée. Akka. Mbeɛd ad tt-teǧǧemt. Akka. Teǧǧemt ad tismiḍ akka, tɣummemt. Aql-i tura ssewweɣ-tent-id yakk, ata. Atenti, ad kent-d-lliɣ yiwet, atta. Feuilletée, attan tayeḍ. Terɣa. Tagi tura i tewwa. Twalamt? Atan ay telli yerkul. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, uqmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne Uniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.